Fraen a Féierungspositiounen, fir eng egalitär Zukunft an enger Covid 19 Welt, dat ass de Slogan vun dësem 8 Mäerz, wou op der ganzer Welt d'Rechter vun de Fraen am Mëttelpunkt stinn. De Slogan soll ënnersträichen, datt d'Aufgabelaascht vun de Frae wärend der Pandemie däitlech geklomm ass. Frae stellen de Gros vum Personal am Gesondheets a Fleegesecteur. Dozou iwwerhuelen och d'Fraen doheem primär d'Fleeg an d'Betreiungsaufgaben. Oft onbezuelt. Dobäi däerf déi sanitär Kris ënner kengen Ëmstänn e Virwand sinn, fir d'Inegalitéiten ze verstäerken. Kee Schratt zeréck, am Géigendeel, mär sollen vill Schrëtt zesummen no vir goen an zum Beispill Stereotyppen, Préjugéen, Klischeeën opbriechen, fir datt Kanner wéi och Erwuessener sech der ganzer Bandbreet vun hire Méiglechkeete bewosst ginn an hiert Potenzial onageschränkt notze kënnen. Esou gëtt eng inklusiv Gesellschaft mat engem gesonde Selbstbewosstsäin gefërdert. Egalitéit ass keen nice to have, mee eng Noutwennegkeet. Et bedeit Gläichberechtegung tëschent de Geschlechter, sozial Gerechtegkeet, Gewaltfräiheet a Selbstbestëmmung. Dofir widme mär dëse Weltfraendag der Bekämpfung vun de Stereotyppen, déi eis an esou ville Liewensberäicher ausbremsen. Loosst eis zesummen aus der Egalitéit eng Realitéit maachen!